Цхинвалы уагъд ӕрцыд республикӕ расидыны 32 азы сыххӕсты цыдӕн парады генералон репетици. Ӕртӕ къуыри тренировкӕтӕ уагъд цыдысты Хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон городокы плацы. Уым хайад истой парадон дӕлхӕйттӕ, тыхон структурӕты ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады министрады цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнджытӕ. Абон ма генералон репетицийы хайад райстой мидхъуыддӕгты министрады сылгоймӕгты милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды, Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕ ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады парадон дӕлхӕйттӕ. Афтӕ ма Уӕрӕсейы Федерацийы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы салдаттӕ дӕр. Ежедневно в Министерстве обороны около 2 часов проводились тренировки, начиная с начала этого месяца. Привлекались именно подразделения Министерства обороны. Вот. А с 13 числа уже в составе всех силовых структур, которые привлекаются на 32-ю годовщину. Я думаю, что в перспективе на следующий год, я сам дважды участник парада на Красной площади, вот, и могу сказать одно, что мы будем готовиться теперь гораздо заранее. Вот. Проведем подготовку к следующему параду, я думаю, заблаговременно месяца за два. Для того, чтобы прошла слаженность всех подразделений, улучшить строевой шаг. Парады генералон репетицимӕ ӕрбацыд Гарзджын тыхты сӕйраг командӕгӕнӕг президент Гаглойты Алан. Фӕзуаты ралӕууыдысты парадон дӕлхӕйттӕ ӕмӕ тырысахӕссӕг къордтӕ, бабӕлвырд ӕрцыдысты фистӕг колоннӕты ӕмӕ ӕфсӕддон техникӕйы дистанци ӕмӕ рацӕуыны интервалтӕ. Бакуыст ӕрцыд паддзахадон тырыса ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Гарзджын тыхты тырыса рахӕссыны фӕдыл. Дӕлхӕйтты ӕмӕ тырысахӕссӕг къордты ӕмархайд, кады хъарагъулы равдыстон архайды ӕмӕ парады ӕндӕр архайдтыты фӕдыл. Первый парадный расчет возглавляют капитан Виталий Зоев, старший лейтенант Алан Гастев и лейтенант Марат Губин. Во главе второго парадного расчета ОМОН Республики Южная Осетия майоры Константин Бежанов, Азамат Гасаев и капитан Эдвард Песнев. Отряд милиции особого назначения славен своими боевыми традициями. Это И парадный расчет пограничной службы Комитета госбезопасности Республики Южная Осетия. В знаменной группе лейтенанты Азамат Бестаев, Людвиг Джоев, лейтенант Вадим Дедеев и старший прапорщик Игорь Кругузов. Абон генералон репетицийы хайад райста хӕстон техникӕ дӕр. Республикӕйы боны цытӕн парад уагъд ӕрцӕудзӕн 20 сентябры Цхинвалы театралон фӕзуаты боны 11 сахатыл. Чертхъоты Регина, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон.